Chapter 3 The Little Girl. Before you read, do you feel you know your parents better now than when you were much younger? Perhaps you now understand the reasons for some of their actions that used to upset you earlier. This story about a little girl whose feelings for her father changed from fear to understanding will probably find an echo in every home. हिंदी एक्सप्लेनेशन आपके पढ़ने से पहले, क्या आपको लगता है कि आप अपने माता पिता को पहले की तुलना में अब बेहतर जानते हैं? आप बहुत छोटे थे, शायद अब आप समझ गए होंगे उनके कुछ कार्यों के कारण जो आपको पहले परेशान करते थे। ये कहानी एक छोटी लड़की के बारे में है जिसकी भावनाएं उसके पिता के लिए है। डर से समझ में बदलाव की प्रतिध्वनि शायद होगी हर घर में। 1. To the little girl he was a figure to be feared and avoided. Every morning before going to work he came into her room and gave her a casual kiss, to which she responded with, "Goodbye, father." And oh, there was a glad sense of relief when she heard the noise of the carriage growing fainter and fainter down the long road. In the evening when he came home she stood near the staircase and heard his loud voice in the hall. "Bring my tea into the drawing room. Hasn't the paper come yet? Mother, go and see if my paper's out there, and bring me my slippers." हिंदी एक्सप्लेनेशन 1. छोटी लड़की के लिए वह डरने वाला व्यक्ति था और टाला। वह रोज सुबह काम पर जाने से पहले आता था, उसके कमरे में गया और उसे एक अनौपचारिक चुंबन दिया, जिस पर उसने जवाब दिया, "अलविदा, पिताजी।" और ओह, जब उसने सुना तो उसे राहत की खुशी महसूस हुई। गाड़ी का शोर धीरे धीरे कम होता जा रहा था लंबी सड़क पर। शाम को जब वह घर आया तो वह खड़ी थी सीढ़ी के पास और उसकी तेज आवाज सुनी, "बड़ा कमरा, मेरी चाय ड्राइंग रूम में ले आओ। नहीं, पेपर अभी तक आया। माँ, जाओ और देखो कि मेरा पेपर है या नहीं। वहां जाओ और मेरे लिए मेरी चप्पलें ले आओ।" 2. Kezia, mother would call to her, "If you're a good girl you can come down and take off father's boots." Slowly the girl would slip down the stairs, more slowly still across the hall, and push open the drawing room door. By that time he had his spectacles on and looked at her over them in a way that was terrifying to the little girl. "Well, Kezia, hurry up and pull off these boots and take them outside. Have you been a good girl today?" "I don't know, father." हिंदी एक्सप्लेनेशन 2. Kezia, माँ उसे बुलाती, "अगर तुम अच्छी हो, लड़की, तुम नीचे आ सकती हो और पिता के जूते उतार सकती हो।" धीरे धीरे लड़की सीढ़ियों से और भी नीचे फिसल जाती। धीरे धीरे पूरे हॉल में स्थिर रहें और धक्का देकर खोले ड्राइंग रूम का दरवाजा। उस समय तक उन्होंने अपना चश्मा पहन लिया था और देख रहे थे उन पर इस तरह से हमला किया जो कि डरावना था। छोटी लड़की, "ठीक है केजिया, जल्दी करो और ये जूते उतारो और उन्हें बाहर ले जाओ। क्या आप अच्छे रहे हैं, लड़की आज?" "मैं नहीं जानता, पिताजी." "You don't know. If you stutter like that, mother will have to take you to the doctor." 3. She never stuttered with other people, had quite given it up, but only with father, because then she was trying so hard to say the words properly. "What's the matter? What are you looking so wretched about?" "Mother, I wish you taught this child not to appear on the brink of suicide. Here, Kezia, carry my teacup back to the table carefully." He was so big, his hands and his neck, especially his mouth when he yawned. Thinking about him alone was like thinking about a giant. हिंदी एक्सप्लेनेशन, तुम्हें नहीं पता, अगर आप ऐसे ही हकलाते हैं, माँ को तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाना होगा। 3. वह कभी भी अन्य लोगों के साथ हकलाती नहीं थी, काफी थी इसे त्याग दिया, लेकिन केवल पिता के साथ, क्योंकि तब वह शब्दों को ठीक से कहने की बहुत कोशिश कर रही थी। क्या बात, ऐसे क्या देख रहे हो के बारे में मनहूस। माँ, काश आप इस बच्चे को पढ़ाती, आत्महत्या के कगार पर न दिखें। यहाँ, केजिया, मेरे चाय के कप को सावधानी से मेज पर वापस ले जाओ। वह बहुत बड़ा था, उसके हाथ और उसकी गर्दन, खासकर उसका मुंह जब वह जम्हाई लेता था। सोच, उसके बारे में अकेले सोचना किसी विशालकाय के बारे में सोचने जैसा था। 4. On Sunday afternoons grandmother sent her down to the drawing room to have a nice talk with father and mother. But the little girl always found mother reading and father stretched out on the sofa, his handkerchief on his face, his feet on one of the best cushions, sleeping soundly and snoring. हिंदी एक्सप्लेनेशन
4. रविवार की दोपहर को दादी ने उसे नीचे भेजा, पिताजी के साथ अच्छी बातचीत करने के लिए ड्राइंग रूम में। और माँ, लेकिन छोटी बच्ची को हमेशा माँ मिली। पढ़ रहे थे और पिताजी सोफे पर पसर गए, उसके चेहरे पर रुमाल, उसके पैर सबसे अच्छे में से एक। तकिए, आराम से सोना और खर्राटे लेना। The little girl always found mother reading and father stretched out on the sofa. हिंदी एक्सप्लेनेशन छोटी बच्ची माँ को हमेशा पढ़ते हुए पाती थी और पिता सोफे पर पसर गए। She sat on a stool, gravely watched him until he woke and stretched, and asked the time, then looked at her. Don't stare so, Kezia. You look like a little brown owl. One day, when she was kept indoors with a cold, her grandmother told her that father's birthday was next week, and suggested she should make him a pincushion for a gift out of a beautiful piece of yellow silk. हिंदी एक्सप्लेनेशन वह एक स्टूल पर बैठी, गंभीरता से उसे तब तक देखती रही जब तक वह नहीं आया जागे और हाथ बढ़ाया, और समय पूछा, फिर उसकी ओर देखा। इतना मत घूरो, केजिया, तुम थोड़ी सी लगती हो भूरा उल्लू। एक दिन, जब उसे सर्दी की वजह से घर के अंदर रखा गया था, उसकी दादी ने उसे बताया कि पिता का जन्मदिन है अगले सप्ताह, और सुझाव दिया कि उसे एक बनाना चाहिए उपहार के लिए पिन कुशन का एक खूबसूरत टुकड़ा पीला रेशम। उम्मीद है आपको ये कहानी समझ में आ रही होगी, इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। 5. Laboriously, with a double cotton, the little girl stitched 3 sides, but what to fill it with? That was the question. The grandmother was out in the garden, and she wandered into mother's bedroom to look for scraps. On the bed table she discovered a great many sheets of fine paper, gathered them up, tore them into tiny pieces, and stuffed her case. Then sewed up the 4th side. That night there was a hue and cry in the house. Father's great speech for the Port Authority had been lost. Rooms were searched, servants questioned. Finally mother came into Kezia's room. Kezia, I suppose you didn't see some papers on a table in our room. हिंदी एक्सप्लेनेशन। 5. बड़ी मेहनत से, डबल रुई के साथ, छोटी लड़की 3 तरफ से लाए, लेकिन इसमें क्या भरें? वह सवाल यह था। दादी बाहर थी, बगीचा, और वह माँ के शयनकक्ष में चली गई स्क्रैप देखने के लिए। बिस्तर मेज पर उसे पता चला। बढ़िया कागज की बहुत सारी शीटें इकट्ठी कीं, ऊपर उठाया, उन्हें छोटे टुकड़ों में फाड़ दिया, और उसका डिब्बा भर दिया। फिर चौथी तरफ सिल दिया। उस रात घर में चीख पुकार मच गई। पोर्ट अथॉरिटी के लिए पिता का शानदार भाषण था। खो गया। कमरों की तलाशी ली गई, नौकरों पूछताछ की। आखिर माँ केजिया के कमरे में आईं। केजिया, मुझे लगता है कि तुमने कुछ कागजात नहीं देखे होंगे। हमारे कमरे में एक टेबल। Oh yes, she said, I tore them up for my surprise. What? Screamed mother. Come straight down to the dining room this instant. 6. And she was dragged down to where father was, pacing to and fro, hands behind his back. Well, he said sharply. Mother explained. He stopped and stared at the child. Did you do that? And no, she whispered. Mother, go up to her room and fetch down the damn thing, see that the child's put to bed this instant. हिंदी एक्सप्लेनेशन। ओह हाँ, उसने कहा, मैंने उन्हें अपने लिए फाड़ दिया। आश्चर्य क्या? माँ चिल्लाई। सीधे नीचे आओ इसी क्षण भोजन कक्ष में। 6. और उसे वहां खींच लिया गया, जहां पिता थे। इधर उधर घूमना, हाथ उसकी पीठ के पीछे। कुआं, उसने तीखे स्वर में कहा। माँ ने समझाया। वह रुका और बच्चे को घूरने लगा। क्या आपने ऐसा किया? नहीं नहीं, वह फुसफुसाए। माँ, उसके कमरे तक जाओ और उसे नीचे ले आओ। लानत है, देखो बच्चे को सुला दिया गया है तात्कालिक। चलो अब आगे पढ़ते हैं। 7. Crying too much to explain, she lay in the shadowed room watching the evening light make a sad little pattern on the floor. Then father came into the room with a ruler in his hands. I'm going to beat you for this, he said. Oh, no, no, she screamed, hiding under the bedclothes. He pulled them aside. Sit up, he ordered, and hold out your hands. You must be taught once and for all not to touch what does not belong to you. But it was for your BB birthday.
Down came the ruler on her little, pink palms. Hindi explanation. 7. समझाने के लिए बहुत रो रही थी, वह छाया में लेटी थी। शाम की रोशनी देखकर कमरा थोड़ा उदास हो जाता है। फर्श पर पैटर्न। तभी पिताजी रूलर लेकर कमरे में आए। उसके हाथ। उन्होंने कहा, मैं तुम्हें इसके लिए पीटने जा रहा हूँ। ओह, नहीं, नहीं, वह नीचे छुपते हुए चिल्लाई। शयन कक्ष। उसने उन्हें एक तरफ खींच लिया। बैठो, उसने आदेश दिया, और अपने हाथ फैलाओ। आपको एक बार और हमेशा के लिए सिखाया जाना चाहिए कि स्पर्श न करें। जो आपका नहीं है, लेकिन यह आपके बीबी जन्मदिन के लिए था। उसकी छोटी, गुलाबी हथेलियों पर शासक नीचे आ गया। चलो बच्चों, आगे चलते हैं। 8 hours later, when grandmother had wrapped her in a shawl and rocked her in the rocking chair, the child clung to her soft body. What did God make fathers for? She sobbed. Here's a clean hanky, darling. Blow your nose. Go to sleep, pet, you'll forget all about it in the morning. I tried to explain to father but he was too upset to listen tonight. But the child never forgot. Next time she saw him she quickly put both hands behind her back. And a red color flew into her cheeks. Hindi explanation. 8 घंटों बाद, जब दादी ने उसे लपेटा था एक शॉल में और उसे रॉकिंग चेयर पर झुलाया, बच्चा उसके कोमल शरीर से चिपक गया। भगवान ने पिताओं को किस लिए बनाया? वह सिसकने लगी। यहाँ एक साफ रुमाल है, प्रिय। अपनी नाक झटकें। सो जाओ, पालतू, आप इसके बारे में सब भूल जाएंगे। सुबह, मैंने पिताजी को समझाने की कोशिश की लेकिन वह भी नहीं माने। आज रात सुनने के लिए परेशान हूँ। लेकिन बच्चा कभी नहीं भूला। अगली बार उसने देखा, उसने जल्दी से दोनों हाथ अपनी पीठ के पीछे रख लिए, और उसके गालों पर लाल रंग उड़ गया। उम्मीद है आपने ईयरफोन लगा रखा होगा। 9. The McDonald's lived next door. They had 5 children. Looking through a gap in the fence, the little girl saw them playing tag in the evening. The father with the baby, Mao, on his shoulders. 2 little girls hanging onto his coat pockets. Ran round and round the flower beds, shaking with laughter. Once she saw the boys turn their hose on him, and he tried to catch them laughing all the time. Then it was she decided there were different sorts of fathers. Suddenly, one day, mother became ill, and she and grandmother went to hospital. The little girl was left alone in the house with Alice, the cook. That was all right in the daytime. Hindi explanation. 9. मैकडॉनल्ड्स अगले दरवाजे पर रहते थे। उनके पास 5 थे बच्चे। बार में एक खाली जगह से देखते हुए, छोटी लड़की ने उन्हें शाम को टैग खेलते हुए देखा। पिता, बच्चे माओ को अपने कंधों पर लिए हुए। 2 छोटी लड़कियां उसके कोट की जेबों पर लटकी हुई थीं। फूलों की क्यारियों के चारों ओर कांपते हुए दौड़ा, हंसी के साथ। एक बार उसने लड़कों को पलटते देखा। उस पर नली और उसने उन्हें हंसते हुए पकड़ने की कोशिश की। सभी समय। तब उसने निर्णय लिया कि ये अलग अलग हैं। पिता के प्रकार। अचानक एक दिन माँ बीमार हो गई और वो और दादी अस्पताल गईं। घर में बच्ची अकेली रह गई। एलिस, रसोइया। दिन में तो सब ठीक था। The little girl saw through a gap the McDonald's playing tag in the evening. But while Alice was putting her to bed she grew suddenly afraid. 10. What'll I do if I have a nightmare? She asked. I often have nightmares and then Granny takes me into her bed. I can't stay in the dark, it all gets whispery. You just go to sleep, child, said Alice, pulling off her socks, and don't you scream and wake your poor pa. हिंदी एक्सप्लेनेशन। छोटी लड़की ने एक छेद से मैकडॉनल्ड्स को देखा। शाम को टैग बजाना। लेकिन जब एलिस उसे बिस्तर पर सुला रही थी तो वह बड़ी हो गई। अचानक डर गया। 10. अगर मुझे कोई बुरा सपना आए तो मैं क्या करूँगा? उसने पूछा। मैं अक्सर बुरे सपने आते हैं और फिर दादी मुझे ले जाती हैं उसके बिस्तर में। मैं अंधेरे में नहीं रह सकता, ये सब हो जाता है। कानाफूसी। तुम बस सो जाओ बच्चे, एलिस ने खींचते हुए कहा। उसके मोजे उतारो और तुम चिल्लाओ मत और अपने को जगाओ।
बेचारा पा। अगर आपको इस चैप्टर के क्वेश्चन के सॉल्यूशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बताएं। Father beside her bed, a candle in his hand. What's the matter? He said. 11. Oh, a butcher, a knife, I want granny. He blew out the candle, bent down and caught up the child in his arms, carrying her along the passage to the big bedroom. A newspaper was on the bed. He put away the paper, then carefully tucked up the child. He lay down beside her, half asleep still with the butcher's smile all about her it seemed. She crept close to him, snuggled her head under his arm, held tightly to his shirt. Then the dark did not matter, she lay still. Here, rub your feet against my legs and get them warm, said father. Hindi explanation. बच्चा अपनी गोद में, उसे रास्ते में ले जा रहा है। बड़े शयनकक्ष तक, बिस्तर पर एक अखबार पड़ा हुआ था। उसने कागज को दूर रख दिया, फिर ध्यान से उसे रख दिया। बच्चा, वह उसके बगल में लेट गया। अभी भी आधा सोया हुआ हूँ। अभी भी उसके चारों ओर कसाई की मुस्कान के साथ ऐसा लग रहा था। वह उसके करीब आ गई, अपना सिर नीचे छिपा लिया। उसकी बाँह, उसकी शर्ट को कसकर पकड़ रखी थी। तब अंधेरे का कोई महत्व नहीं था, वह शांत लेटी रही। यहाँ, अपने पैर मेरे पैरों पर रगड़ो और ले आओ। उन्हें गर्म करो, पिता ने कहा। आओ अब कहानी के आखिरी हिस्से की ओर चलते हैं। 12. Tired out, he slept before the little girl. A funny feeling came over her. Poor father, not so big, after all. And with no one to look after him. He was harder than grandmother, but it was a nice hardness. And every day he had to work and was too tired to be a Mr. MacDonald. She had torn up all his beautiful writing. She stirred suddenly, and sighed. What's the matter? Asked her father. Another dream. Oh, said the little girl, my head's on your heart. I can hear it going. What a big heart you've got. Father dear. Catherine Mansfield. Hindi explanation. Google अनुवाद. Google हिंदी अनुवाद. Google अनुवाद करें. Google अनुवाद ऐप. Google अनुवाद कैमरा. Google अनुवाद डाउनलोड. Google अनुवाद अंग्रेजी में. Google संस्कृत अनुवाद बोलकर Google अनुवाद. Google अनुवाद का उपयोग. English हिंदी. 12. Tired out, he slept before the little girl. A funny feeling came over her. Poor father, not so big, after all. And with no one to look after him. He was harder than grandmother, but it was a nice hardness. And every day he had to work and was too tired to be a Mr. MacDonald. She had torn up all his beautiful writing. She stirred suddenly, and sighed. What's the matter? Asked her father. Another dream. Oh, said the little girl, my head's on your heart. I can hear it going. What a big heart you've got. Father dear. Catherine Mansfield. 12. थककर वह छोटी लड़की के सामने सो गया। एक अजीब एहसास उसके ऊपर आ गया। बेचारे पिता, आखिरकार इतने बड़े नहीं हैं। और उसकी देखभाल करने वाला कोई नहीं था। वह कठिन था, दादी की तुलना में, लेकिन यह एक अच्छी कठोरता थी। और हर दिन उसे काम करना पड़ता था और वह इतना थक जाता था कि काम करना मुश्किल हो जाता था। मिस्टर मैकडॉनल्ड, उसने उसकी सारी खूबसूरती फाड़ दी थी। लिख रही हूँ। वह अचानक हिली और आह भरी। क्या बात, उसके पिता से पूछा। एक और सपना। ओह, छोटी लड़की ने कहा, मेरा सिर तुम्हारे दिल पर है। मैं इसे जाते हुए सुन सकता हूँ। आपके पास कितना बड़ा दिल है। पिताजी प्रिय कैथरीन मैन्सफील्ड। अब आपकी ये कहानी खत्म होती है। अगर आपको इस चैप्टर के क्वेश्चंस के सल्यूशन चाहिए तो कमेंट करके बताएं और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। पूरा लेक्चर देखने के लिए धन्यवाद।